Karena keliru surahan ba bayin na terbayi bayin zihni na bayin gairu zihni. Baru lumpugah ba bayin zihni dan heboh surah. Mana? Ba bayin zihni heboh surah. Yang pertama lazim fil kharid faqat, lazim fi zihin faqat, dan lazim fi kharid dan zihni ma'an. Jadi lumpugah heboh. Ternyata ketika long kalian dalam kitab Syarah Kabir, lazim bayin zihni dua boh katanya. Fi zihni faqat, fi zihni dan fi kharid. Fi zihni dan fi kharid ma'an. Adapun lazim fi kharid faqat, ternyata haji itamang ke dalam pembagian ghairu bayin. Bayin lazim terbagi kepada bayin dan ghairu bayin. Ghairu bayin ini ada dua buah surah. Yang pertama adalah sesuatu yang hana lazim pada akal sama sekali, iaitulah lazim bak kharid. Yang kedua sesuatu yang lazim pada akal akan tetapi tertawakuf dari dalil. Jadi lazim pada kharid faqat ternyata kan ditamang ke dalam lazim bayin di mana akhas. Lazim bayin di mana akhas iaitu dua buah tu. Lazim fi zini faqat, lazim fi zini wa kharid ma'an. Karena ini watan juga wa ghairu bayin ma yalzamu fihi zalika bi ayun taja ila dalil, sesuatu yang butuh kepada dalil. Yang ketika mentafsirkan benar dua hal mudahnya bahwa lazim fil kharid faqat hana termasuk ke dalam ghairu bayin. Ternyata ketika tak tinjau dalam kitab yang lebih tinggi lazim fil kharid faqat yang ditamang dalam ghairu bayin. Jadi tidak kebaca no kan hasil matan. Hana pernah mencikut dalam matan ataupun hasiah yang menyatakan bahwa ghairu bayin na dua boh si terbagi ya. Hana pernah mencikut. Bi ayu taja ila dalil. Sama dengan terpahami no adalah ghairu bayin sabotok sesuatu yang butuh kepada dalil. Padahal ghairu bayin dua boh, sesuatu yang butuh kepada dalil. Yang kedua, sesuatu yang hana luzum secara akal sama sekali, yaitu sesuatu yang lazim pada kharid faqat. Yang adalah yang depan. Mam ya dapat urung ai patih lagi baru. Hai urung tu kena pungut dulu narmena. Maka hana hansi mata. Jadi tawaham kena. Tawaham kepada lazim bayin di mana akhas. Masuk sesuatu hana luzum atau Bapak ghairu bayin. Sesuatu yang hana luzum bakai. Lagi contoh. Wate hitam han luzum bakai itu ada kun gagak han luzum bakai itu kepada hitam. Jadi warna lain tapi bak kharid luzum. Jadi ghairu bayin ada dua. Yang pertama sesuatu yang tidak luzum pada akal sama sekali. Nasi seperti yang sesuatu yang luzum pada akal akan tetapi butuh kepada dalilnya yang betul. Maka menyiapkan lagi yang surah. Bermula yang diibaratkan pada adalah iltizam. Itu luzum zihni. Luzum zihni dah. Luzum zihni yang kemudian luzum lazum bayin. Bayin dan ini zihni. Jelas tak? Lazim bayin zihni. Pada surah lazim bayin zihni. Dua. Lazim pada kharid. Lazim pada zihin faqat. Lazim pada zihin wa kharid ma'an. Kalian itu luzum zihni yang bayin di mana khas atau jet pula tak badal. Tah cuma luzum zihni bayin di mana khas. Karena antara luzum zihni dengan luzum bayin di mana khas sama. Antara luzum zihni dengan luzum bayin di mana khas sama lagi lupa kalau. Kas lapih. Jadi ternyata luzum fil kharid faqat yang kan termasuk ke dalam lazim bayin di mana khas, tapi termasuk ke dalam luzum ghairu bayin. Kas lapih. Ini bapak lah. Ba li jawazi basatati musamma ka jauhar. Wala iltizam dan tidak lazim ianya mutabakah akan iltizam. Ketika kena mutabakah hana lazim na iltizam. Bahkan karena boleh bahwa adalah lahu baginya
tidak adalah lahu baginya apa? Baginya mutabakah itu lazim zihni. Boleh yang suatu mutabakah tapi hanya lazim zihni, suatu makna tapi hanya lazim zihni. Aku katakan khilaf bagi Fakhrul Ar-Razi Fisani pada yang kedua. Ya, Imam Razi yang mengatakan bahwa tiap-tiap makna mutabakah pasti makna lazim. Illam rizikar fa'inahu, maka sesungguhnya Imam Fakhruddin Ar-Razi qala itu berkata iya, sesungguhnya mutabakah itu melazimi ia ka iltizam. Setiap nama mutabakah pasti nak iltizam. Maka li'anna likulli mahiyatin lazimah, sesungguh bagi tiap-tiap mahiyah itu nak lazim. Aqaluhu, bermula seminimal-minimalnya lazim, itu keadaannya lazim, itu ghairu ma adaha. Ghairu bermakna nafi. Itu nafi hakikat selainnya mahiyah. Pada dekun mahiyahnya pasti lazimi adalah menafikan mahiyah lah lain. Benar? Pada dekun mahiyahnya menafikan mahiyah lain. Maka menafikan mahiyah lainnya adalah sesuatu yang luzum daripada mahiyah tersebut. Pada dekun mahiyahnya maka menafikan mahiyah lainnya adalah sesuatu yang tidak boleh tidak. Wa qalhu qaunuhu, bermula sekurang-kurangnya lazim itu keadaannya lazim itu nafi barang selainnya, nafi mayan hakikat, nafi hakikat selainnya mahiyah. Jadi seminimal lazim adalah menafikan hakikat lain yang kunci. Kebenaran yang pasti. Waruda dan ditolakkan akan Imam Razi. Dengan sungguhnya ini tidak ada yang ini. Itu lazim bayin di mana akhas dengan dalil anna, sesungguhnya ketika tasawur akan kebanyakan akan hakikat beserta ghaflah daripada barang selainnya hakikat, lebih lagi daripada mughayarahnya hakikat lahu bagi nyaman. Jadi yang dipegahan ketika sabah mahiyah lazim adalah menafikan mahiyah lain. Menafikan mahiyah lain yang adalah bukan lazim bayin di mana akhar. Bahkan karena kapan-kapan tak tasawur mahiyah akan tertasawur untuk menafikan mahiyah lain. Yang kian dalil yang lembar. Dengan dalil basungguh tengok itu ketika tasawur pada kebanyakan akan hakikat beserta ghaflah daripada barang selainnya hakikat. Jadi ketika tasawur hakikat, satu hakikat yang hanya pernah tertasawur menafikan hakikat yang lain. Yang sama dengan ketika satu hakikat lazim adalah menafikan hakikat yang lain yang tidak termasuk ke dalam lazim bayin di mana akhas. Wa inama hanya saja bermula ini itu lazim bayin di mana a'am. Yang adalah lazim bayin di mana a'am. Memang lazim. Tiap-tiap mutabakah lazim, cuma kan lazim bayin di mana akhas, akan tetapi lazim bayin di mana a'am. Nak itibar. Aku berkata, kan alimta, telah engkau ketahui daripada barang-barang yang telah kami nakal akannya barang sabikan pada yang terdahulu. Akan sungguhnya Imam Fakhruddin Ar-Razi, wa kasiran, dan sungguh kebanyakan daripada ulama mutakhirin iktafu, memada oleh mereka itu dengan bayin bimana a'am. Tadinya hana padam dawale kan. Ya Imam Razi kaino berdepat, be'ino berdepat, masalah lazim ke hana lazim yang berdepat. Harus sepakat ile bak masalah penamaan iltizam. Jadi dasarnya memang berbeda. Le para manatikah hanya menganggap iltizam iktibarnya adalah lazim bayin di mana akhas, akan tetapi le Imam Fakhruddin Razi mengiktibarkan memadasyid dengan lazim bayin di mana a'am. Jadi menyadar jika terdapat perbedaan, maka bak furu'-furu'nya juga akan terdapat perbedaan. Perbedaan bak furu', nyampe bak furu' tak berupa, tapi bak asal tak berupa. Maka bermula perkataannya Imam Razi dengan istilzam mutabakah akan iltizam itu dibina di atas perkataannya Imam Razi dengan memada yang disebutkan. Memang berbeda. Jadi Imam Razi yang mengatakan ba iltizam yang memada dengan lazim bayin di mana a'am. Fala yan hazu alaihi zalika rat, maka tidak membantu alaihi di atas Razi oleh demikian rat. Jadi hana apa tanya hana apa dam dawali ya. Bak furu memang bak dasar jika beda.
Wa iltizam, wa tazammun wa iltizam. Bermula tazammun dan iltizam itu melazimi oleh keduanya akan mutabakah daruratan pada darurah. Jadi ketika nak tazammun, ketika nak iltizam yang pasti nak mutabakah. Bahkan karena tazammun adalah makna yang intikal daripada makna maudhu'lah kepada juzu. Mungkin intikal kepada juzu apabila kalau nak makna maudhu'lah. Begitu pula iltizam. Iltizam adalah sesuatu yang melazimi. Mungkin nak lazim apabila hana malzum. Maka kapan-kapan nak tazammun, nak iltizam, yang pasti nak mutabakah. Karena mutabakahnya tidak bukan asal, sedangkan iltizam dan tazammun adalah furu'. Daruratan pada darurah. Wajib guna. Darurah adalah qadhiyah muwajahah. Qadhiyah muwajahah yang disebutkan jihad. Wa tazammun wa iltizam yastalzimani mutabakah daruratannya adalah jihad. Tadi setiap daripada qadhiyahnya nakif dia. Nakif. Lafal yang untuk mendilalah di atas kif itu guna berkenaan dengan jihad. Berkenaan dengan jihad. Qadhiyah yang disebutkan jihad yang berkenaan dengan qadhiyah jelas. Setiap dari satu qadhiyah pasti kif. Lafal untuk mendalalah kepada kif yang berkenaan dengan jihad. Dan lafal untuk mendalalah kepada kif yaitu darurah. Darurah yang adalah satu lafal untuk mendalalah kepada kif. Lafal yang untuk mendilalah kepada kif yang berkenaan sebagai jihad. Satu qadhiyah yang disebutkan jihad yang berkenaan dengan qadhiyah wahayah. Ngan pada boh jihad. Na 15 boh masalah. Na mutlaqah ammah, na mutlaqah khassah, na waqtiyah ammah, na waqtiyah khassah. Na makan am tadi na pada boh jihad ya insyaallah yang terus baca dalam kitab dalam pembahasan qadhiyah. Wa dalalah tazammun bermula dalalah tazammun itu wad'iyah. Yang adalah secara wada' bila khilaf dengan tiada khilaf. Yang kesepakat para ulama dalalah tazammun adalah dalalah wad'iyah. Dalalah wad'iyah. Wa yuqalu dan dikatakan orang laha baginya dalalah mutabakah akan lafziyah. Nah, yang buhnan dalalah mutabakah adalah dalalah lafziyah. Dan akan nakliyah. Nah, yang buhnan dalalah mutabakah adalah dalalah lafziyah dan ada pula yang memberi nama jihad adalah dalalah nakliyah. Pakan dalalahnya yang benar dalalah mutabakah li'anahu bi muhadzil lafzi. Karena sesungguhnya dalalah mutabakah itu sabit dengan semata-mata lafal. Di dalam ayat. Artinya kibal maksud dengan semata-mata lafal artinya daripada ketiadaan berpindah zihin daripada makna maudhu'lah kepada sesuatu yang lain. Artinya daripada ketiadaan intikal berpindah zihin daripada makna maudhu'lah kepada sesuatu yang lain. Dengan sebalik tazammun dan iltizam. Maksudnya tazammun nak intikal itu intikal kepada juzu. Maksudnya iltizam nak intikal kepada sesuatu yang kharij. Dan dia pernah nakliyah ukur dia ta'lil lah. Kalian bau ukur lah benda bau ujung dia. Wa hadza ta'lil li tasmiyatihi lafziyah. Bermula ini ta'lil tu. Ini ta'lil ya anaha bi muhadzil lafzi. Yang kesabuh ilat ya punan dia lah mutabakah yang dia lah lafziyah. Adapun ilat penamaan dia lah mutabakah sebagai dia lah nakliyah. Yang ukur ilat. Wa amal tasmiyatuha nakliyatan li tawaqqufiyah dan naqli daripada nakal daripada wadhi. Daripada menceritakan. Jadi nak urang sira begah mihana orang yang meriwayatkan daripada wadhi maka akan terus makna tersebut kepada dah. Yang kian pakang ya punan lafziyah, pakang ya punan wadhiyah. Ka lafian. Wa dilalah iltizam bermula adalah iltizam itu akliyah. Dengan tiada khilaf. Karena tertawakufnya dalalah di atas mukadimah akliyah. Di atas mukadimah akliyah wahya dan bermula adanya mukadimah akliyah itu sungguhnya pekerjaan kapan-kapan memahaminya seorang akan makna niscaya memahami ia akan lazimnya makna. Karena ketika tak ada pun satu makna
akan dadapu lazim. Dadapu lazim tersebut adalah bukan dengan wadha' tapi dengan akli. Wa amma adalah tazammun. Adapun bermula adalah tazammun. Jadi ikut yang kali kecekot yaitu dua buah pendapat. Dalalah mutabakah adalah wadhiyah, dalalah iltizam adalah akliyah. Wakila fakila wa amma dalalah tazammun, yang kalau kecekot adalah tazammun sebenarnya. Adapun bermula adalah tazammun, niscaya maka dikatakan orang itu akliyah. Nah yang pegahnya adalah akliyah. Lianna fahma fiha, karena sungguhnya faham, memahami fiha padanya adalah tazammun. Itu tertawakuh di atas urusan yang zaid, di atas wadha'. Dan bermula dia yang urusan yang zaid adalah wadha' itu juz'i. Karena intikal ianya paham, intikal yang mafhum daripada makna kepada juz'i. Sama dengan sesuatu yang lebih daripada wadha'. Putra intikal daripada makna mauzulah kepada juz'i. Maka ada pendapatnya yang mengatakan bahawa dalalah tazammun adalah dilalah akliyah. Wa qila lafziyah, dan dikatakan orang lafziyah. Lafziyah bagian wad'iyah. Sama dengan daripada beberapa khilaf yang sudah kita bacakan. Ada yang pertama adalah mutabakah. Ini adalah wad'iyah bila khilaf. Yang kedua adalah iltizam. Ini adalah akliyah bila khilaf. Yang khilaf adalah adalah tazammun. Ada yang mengatakannya adalah akliyah. Ada pula yang mengatakannya adalah lafziyah. Kabarnya. Wahada bermula ini tu. Ini pendapat Likoneo. Pendapat yang mengatakan bahawa dalalah mutabakah adalah dalalah wad'iyah, dalalah iltizam adalah dalalah akliyah, dan khilaf masalah tazammun. Bermula ini itu salah satu daripada dua buah tarikat pada nakal meriwayat, pada meriwayat daripada manatiqah, daripada ulama mantiq. Ini adalah salah satu tarikat jalur ketika menceritakan daripada ulama-ulama mantiq. Menan yang terjadi. Ba mutabakah hana khilaf, ba iltizam hana khilaf, yang hana khilaf ba tazammun. Wa tariqus sani, wa tariqatus sani, bermula tarik sani. Lagi khilaf mazhab khilaf mazhab dalam yang kuning orinya pada berapa? Wa tarik sani, bermula tarik sani. Tarik sani yaitu golongan yang kedua. Itu menghikayah ianya golongan yang kedua akan leboh pendapat pada dalalah tazammun dan dalalah iltizam. Nah, leboh pendapat. Kila dikatakan orang wad'iyatani, yang adalah dua buah pendapat. Sabah pendapat ba iltizam, sabah pendapat ba tazammun. Kan? Dikatakan orang wad'iyah keduanya, wad'iyah keduanya. Dalalah tazammun, dalalah iltizam adalah dua buah wad'iyah. Mendengarnya adalah sabah pendapat pada tazammun, sabah pendapat pada iltizam. Wakila, dan dikatakan orang akliyatani, itu akliyah keduanya. Dalalah tazammun adalah akliyah, dalalah iltizam adalah akliyah. Ini adalah pendapat yang kedua. Bagi tazammun satu, bagi iltizam satu. Di kedua lah. Salisuha bermula ketiga yang pendapat. Karena pendapat tarik yang kedua menghikayah bahawa nalheboh pendapat tentang masalah dua buah dalalah tersebut. Dalalah tazammun itu wad'iyah, wa dalalah iltizam itu akliyah. Yang adalah pendapat yang ketiga. Adalah nampak nah? Adu mendung. Heboh pendapat kan? Nah apa? Adalah. Wa aujuhi, dan bermula aujuh, jamak daripada wajhin, aujuh. Bermula dalil-dalil ini pendapat. Pendapat yang kalian cekotnya adalah dalil. Wa i'rab, dan i'rab kalam musannif guna ba masalahnya beserta pemberitahuan syata yang berbeda-beda dan pembahasan yang mulia samahana. Itu kami hiasi biha dengannya tiap-tiap fi syarhi dalam kitab syarah. Dalam kitab syarah kabir ka telapin. Kemudian hana yang kuat yang pendapat yang ketiga daripada turuk yang kedua. Yang pendapat Imam Amidi dan Ibnu Hajib. Imam Amidi yang pengarang kitab Al-Ihkam. Ka telapin. Kemudian hana, jangan ka jelas.
Siapa? Contoh di dalam tabakah yang hana adalah iltizam. Ya, dalam tabakah. Yang iskal. Hana gue cekok contoh. Nama lupa contoh hana. Dalam tabakah yang hana adalah iltizam. Abu contoh ni hang pegah salah lim kan ni dah baca. Mana? Yang ini kelas contoh. Kas lagi. Lain apa hana? Pendapat yang tamumat daripada khilaf-khilaf ini tarik. Ya, yang kuat dari kedua, pendapat ketiga. Dalalah mutabakah waz'iyah adalah pada tazammum dan iltizam dan aqliyah pada iltizam. Karena tak jelaskan tentang masalah mutabakah dalalah. Tak jelaskan dalalah versi usul. Dalalah dalam usul fiqh yang terbagi dua dia. Adalah mantuk, adalah mafhum. Apa aja nah. Adalah mantuk, adalah mafhum. Adalah mantuk adalah ma dalla alaihi lafzu fi mahallin nutqi. Sesuatu yang didalalah li lafal atau surah mudah ini adalah dalalah mantuk adalah surah tulis, dalalah mafhum adalah surah yang tulis. Jadi dalalah dalam ilmu usul fiqh terbagi kepada dua, terbagi kepada mantuk, terbagi kepada mafhum. Mantuknya nalhe lagi no sih. Yang pertama tabaqah. Yang kedua tazamun. Yang ketiga iltizam. Kas kesau ada bayang adalah pada mafhum, pada mantuk dan pada mafhum. Mantuk nalhe, yang pertama tabaqah, yang kedua tazamun, yang ketiga iltizam. Iltizam nalhe boh dia. Yang pertama ima isyarah dan iqtida. Ima isyarah iqtida. Ima yang itu berkaitan dengan masalah ilah dia. Maya iqtida adalah sesuatu yang tertawakuf benar lafal di atas mentakdirkan makna tersebut. Yang adalah iqtida. Maka karena ketenyo adalah usul fiqh dipatron oleh akidah yang benar yang menyatakan bahawa nabinya wajib siddiq, wajib benar, mustahil tersalah pada nabi. Maka kapan-kapan merumpuk hadis nabi atau ayat yang secara zahirji adalah salah, yang harus ditakdirkan makna supaya benar teks tersebut, bahkan karena ketenyo kai patron li akidah yang benar, nabi wajib benar. Maka ketika hadis Nabi yang mengatakan la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab atau rufi'a an ummati khata'u wa nisyan wa ma ustukrihu alaihi. Hadis. Yang adalah secara teks adalah salah. Rufi'a an ummati khata'u wa nisyan. Umatku dihilangkan rasa bersalah, dihilangkan akan lupa dan hana berumpuk satupun yang terpaksa. Padahal saja ibarat realita, yang umat Nabi Muhammad dua mana? Umat Nabi Muhammad lupa adalah yang pertama. Dan yang kedua la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Hana sembahyang punya hana sembahyang yang hana Fatihah kitab. Padahal cukup je sembahyang tapi hana baca Fatihah kitab. Dan kalau dalam masjid hana baca sembahyang lagi biasa. Hana baca Fatihah di luar. Banyak benar sembahyang. Kadang-kadang nak sembahyang tapi hana Fatihah. Akibat mana? Jadi secara zahirnya adalah kasalah. Kemudian para ulama itu mentakdirkan makna-makna di antara lafaz tersebut supaya benar. Sehingga Imam Syafi'i bab masalah rufi'a an ummati khata'u wa nisyan. Maka maksudnya adalah rufi'a an ummati mu'akhadatu khata'i wa nisyan. Diangkatkan, dihilangkan daripada umatku dosa-dosa tersalah dan dosa-dosa nisyan. Jadi mungkin yang maksud dia. Kemudian bab yang kedua, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Ini ada khilaf antara Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah. Abu Hanifah mengatakan la kamala salati, hang sempurna sembahyang. Dengan di atas pendapat Abu Hanifah, orang yang sembahyang tapi hana baca Fatihahnya tetap sah sembahyang. Cuma hana sempurna. Bahkan memang dalilnya sama. Dalilnya adalah la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab.
Imam Syafi'i adalah berdalil dengan hadis tersebut. Abu Hanifah juga berdalil dengan hadis tersebut. Bahkan metode yang ditempuh juga sama. Sama-sama yang ditempuh adalah metode iqtidha. Adalah iqtidha. Man pakan hasil beda. Ternyata bedanya adalah ketika mentakdirkan makna musmar di antara lafaz tersebut. Imam Syafi'i mengatakan la sihhata shalah, sah sembahyang. Abu Hanifah mengatakan la sihhatu la kamala salati. Ini adalah iqtidha. Kemudian dalalah yang terbagi kepada dalalah mantau habisnya. Terbagi kepada dalalah mafhum. Dalalah mafhum berapa? Ma dalla alaihi lafzu la fi mahallin nutqi. Sesuatu yang terdalah di arti makna di lafaz tapi kan mahal nutq. Atau surah haji adalah surah yang hendak tulis. Ya. Dalalah mantau adalah surah tulis. Dalalah mafhum adalah surah yang hendak tulis. Contoh. Pukul lemu idrib zaidan. Pukul lemu ke Zaid. Ini surah mantau apa sedih kan? Ini adalah surah mantau. Surah mafhum baik apa semua. Karena dia sedih. Ini adalah surah mafhum. Mafhum terbagi dua aja. Na mafhum muwafaqah, na mafhum mukhalafah. Na mafhum muwafaqah, na mafhum tunggu. Inundu. Mula orang. Na mafhum mukhalafah, na mafhum muwafaqah. Kalian mafhum muwafaqah adalah hukum yang sebut pada mafhum itu adalah muwafaqah dengan hukum yang sebut pada mantuk. Yang muwafaqah. Mafhum muwafaqah. Gimana maksud mafhum muwafaqah? Adalah hukum yang sebut pada mafhum. Yang adalah muwafaqah dengan hukum yang sebut pada mantuk. Contoh dia adalah wala taqul lauma uf. Jangan engkau katakan bagi keduanya akan uf. Yang adalah hukum yang sebut pada mantuk adalah putra hukum yang sebut dia haram khun'ah kepada ibu dan bapa. Hukum yang sebut pada mafhum yaitu haram poh mak dan ayah. Sama dengan antara hukum yang sebut dengan mantuk dan hukum yang sebut dengan mafhum sama dua. Sama-sama haram. Ba mantuk sebut hukumnya adalah haram. Ba mafhum sebut hukumnya adalah haram. Ini adalah mafhum muwafaqah. Contoh yang lain. Dalam hadis Nabi yang mengatakan siapa saja yang lupa dan tertidur maka dia hendak mengqadha salat. Kanan. Yang adalah mafhum. Ini adalah mantuk. Orang yang dengar, orang yang tua payah qadha sembahyang. Orang yang sengaja meninggalkan salat, apakah wajib qadha? Wajib qadha. Wajib qadha. Orang yang dengar mentang wajib qadha, orang yang sengaja meninggalkan wajib qadha. Sama dengan antara hukum yang sebut pada mantuk dengan hukum yang sebut pada mafhumnya adalah sama. Sama-sama wajib qadha. Jadi mafhum na dua, na mafhum mukhalafah, na mafhum muwafaqah. Mafhum muwafaqah adalah antara hukum yang sebut pada mantuk ia adalah muwafaqah sama dengan hukum yang sebut pada mafhum. Kan lapis. Apabila sebut hukum pada mafhum yang lebih aula daripada sebut hukum pada mantuk, yang berkenaan dengan fahwal kitab. Fahwal kitab. Dalalah mantuk dan mafhum. Mafhum muwafaqah, mafhum mukhalafah. Muwafaqah apabila sebut hukum pada mafhum itu lebih aula daripada sebut hukum pada mantuk. Dalam kasusnya poh. Sebut hukum haram poh yang lebih aula daripada sebut hukum khun'ah ba'ma. Sama dengan sebut hukum pada mafhum itu lebih aula daripada sebut hukum pada mantuk. Sama dengan yang berkenaan dengan fahwal kitab. Jadi mafhum dalalah mantuk dan mafhum. Mafhum muwafaqah apabila sebut hukum pada mafhum itu lebih aula, maka yang berkenaan dengan fahwal kitab. Apabila sebut hukum pada mafhum yang setara yang berkenaan dengan lahnul kitab. Kadzapi. Kemudian mafhum mukhalafah. Mafhum mukhalafah. Mafhum mukhalafah adalah hukum yang sebut pada mafhum itu adalah berbeda dengan hukum yang sebut pada mantuk yang berkenaan dengan mafhum. Contoh,
Imam Syafi'i berdalil, man adraka rak'atan faqad adrakal Jum'ah. Siapa saja yang memperdapat satu rakaat, maka dia akan memperdapatkan Jumat. Ini adalah hukum mantauan. Orang yang berempok satu rakaat, maka berempok Jumat. Faham ni? Orang yang tidak memperdapatkan satu rakaat, maka tidak memperdapatkan Jumat. Sama dengan hukum yang sebut pada mafhum itu adalah berbeda dengan hukum yang sebut pada mantok. Dikarenakan hukum yang sebut pada mafhum itu adalah berbeda dengan hukum yang sebut pada mantok, maka gunakanlah mafhum tersebut mafhum mukhalafah. Cuma perlahan depu apa mafhum mukhalafah kan, hanya semata-mata je kan. Cocok mafhum mukhalafah. Karena nasi semata-mata kait di bayan, kait di waqi', kait di kasifah. Jadi lanjut cocok tentang masalah mafhum mukhalafah. Sampai ketika kalau surah mafhum mukhalafah, ya titip nak kait langsung ucap mafhum mukhalafah. Lanjut nah, payah kalau kaitnya untuk puas. Nah, nadum kait untuk bayan waqi'. Nah, kait ada untuk ghalib. Maka hanya cocok mafhum mukhalafah dan kalian ketentuan pajan baru jid cocok sebagai mafhum mukhalafah. Ajid dengan tapi. Nah, dah lain nah. Apa dia kan? Adalah sejarah mantik itu apa dah? Adalah sejarah usul fikih. Ada bertampi andro mafhum hantang dengar mafhum yang putra, mafhum yang mantok. Kita surah mantok, ada puas be mantok. Kadang abai than orang kampung tu kan. Apa yang nak pedang dayah ada butuh ro tu. Maka leh nampak buat legaya ya nak lepas nak pernah bergaya, nak pernah mendengar tentang masalah mantok mafhum yang masalah yang terkenal lah. Bertampi hang depu kan. Sesuatu yang terkenal hang depu kan lucu. Enggak ada yang belum terpur dah. Kan. Lain nak lain sana. Jita pokok antara dilalah mantuk dengan berkumpul Oh yang beda indah manatikah dengan indah usulin yang beda aje. Nah istilah roh yang tahu tengok kitabnya rata sago tahu kan. Nali ke pada? Haji nali. Allah Allah. Nali pada apa? Nali. Apa dah? Apa dah? Ayo. Allah wala bisawab.